Hello guys, welcome back once again. Aro previous video karne first te tu maaf mangi ase ki mic bia hoi jaise, moi etu karne iman clarity thaka nai. Next time mic kini kena bhal wala video ahi thakibo de koina first te etu janai di ase. Aji laga ekdam informative, apni khan bi thumbnail te sai kena aise, etu nisna etu opor te moi bi bishi important bhabna kuri kena vote to kurise, bishi manu kuri ase, hoile bi bishi manu nakura bi moikhan dikhibole pari ase. Why? Because etu process kuribole bhal para najane, kinika vote kuribo, aro dangor manu, especially ma baba khan najane. Etu karne moikhan especially youngsters khan, youth khan, student khan, moikhan para guide kurina, kunba phone para hoile bi, moikhan Nagaland para ase sisters khan, etia gana kuribole utha khan toh 15th NAB IR Battalion, etu la sisters khan toh bishi heavy jai ase, aro bishi manu khushi pai na churches khan tak bi enia kiba kuri ase. Etu time te Naga manu khan aro moi la especially family members khan, moikhan bi tahan bi vote kuribo karne apni khan ke etu process one after another enia dikhai di ase. Etu toh historical moment ekta ase, aro jitise koile toh historical moment ekta he hobole ase. Aro bishi manu para bi, India manu khan alag alag jaga para bi support kuri ase. Why? Because tahan toh army khan ase na, police khan ekta ase, general te enia cover kuribo pare. Ahibole din te tahan la piche te personal te alag alag group te ahibo pare. Hoile bi etu tu moikhan generally bhabna kuribo napare na. Etu tu moikhan karne ekdam golden moment ekta ase. Aro tahan la performance bi philabole etia tak toh bisarile bi, churches khan tak para bi bisarile bi napai kena performance toh one after another enia dina aro bishi bhal para dina ahi ase. Etu karne moi la family members khan te moi humble request kuri ase ki ahibi, moikhan sob bi dusra manu khan bi enika vote kuri ase, aro moi request kuri ase, please aro moikhan eki logote enika vote kuri kena tahan ke jitibole jaga de. Etia by chance moikhan sob manu para para ta vote kurise hoile bi jita nai bole etu toh alag kotha ase. Performance toh eman bhal para tahan di ase hoile bi vote napai kena fail hoise bole etu bi moikhan la side para nil hua ekta hobo, moikhan la side para najita ekta hobo. Etu karne etu la golden moment toh moikhan hawa te najai dibo karne, etu moikhan sob manu vote kurina moikhan la sisters khan aji rati taikhan etu la show toh ahibole ase. Timing tu moi yate screen te likhi di ase, kiman time para kiman vote kuribo paribo. Aru etu voting kura laga bi moi apni khan ke purana ase, last Saturday te moikhan vote kura tu apni khan opor te dikhai di ase, enia system te vote kuribo. Aru confuse kura khan bi, najana manu khan ke bi moikhan sob enia kuri kena etu vote kura te moikhan ke jabole eku nai de, moikhan janibole ekta. Hoile bi tai khan karne tu ekdam precious ase. Etu important moikhan yate rakhibi. Moi jun tu 2 minutes ekta, 3 minutes koina time di kena etu apps download kuribo. Apps download kuri kena mane vote te enika thapai thaka etu la time ekta he dibo. Etu time chutu ekta time moikhan la Naga manu karne aro Naga sisters khan karne etu tahan jitibole jaga te pongjibo karne etu ki moikhan khichia lagibo na. Aro etu time phila tu dangor ekta nohoi. Hoile bi tahan karne apni la vote tu bishi matter kuri ase etu karne. Moi la family members khan te bi etu humble request kuri ase. Etu video processing la tu moi one after another kinia download kuribo aru kinia vote kuri ase, purana vote kura ase etu tu, hoile bi kali bi enia vote kuribole ase moikhan sob. Voting la processing tu same hi hobole ase. Etu karne apni khan ke screen te one after another etu dikhai ase. Apni khan para tak dusra jaga te bi moikhan la family manu khan hi nohoi, hoile bi Naga manu khan, Naga manu, dusra manu khan te bi enika share kuri di kena tahan ke jitibole jaga te pongjai dibole tu moikhan la hat ke bi dangor side ekta 50% moikhan la side te ase, performance tu 50% tahan la side te hobo pare. Etu karne moikhan sob ena support kuribo de koina viewers khan opor te janai di ase. Anyway, main tu etia pongji ase ki kina process kuribo, apps kina download kuribo. Bishi manu tu jani na ase de, hoile bi najana manu khan bishi tan ase ni bhabna kurina ama baba khan tak tu bi bhal para janibo karne moi bhal para details enia dikhai dibo. So guys, apni khan etu ki bhal para sabo karne tu janai di ase. First te moikhan ki kuribo lage koile tu vote kuribo karne tu main tu Sony LIV koina etu apps ekta ase, etu download kuribo. Kina download kuribo etu apni khan ke dikhai dibo. Etia moikhan jabo Play Store te. See, moi Play Store bisari kena enia jai ase. Niju niju phone ase hoile bi bisarile Play Store koina pai, sob apps yate para loi. Chalo start. Play Store moi yate thapai di ase. Thapai kena etia Sony LIV etu likhibo. SONNY, Sony, LIV koina enia hi ulai jai ase, screen te dikhi ase apni khan, APP app na, tate thapabo. Yes, second step tu etu ase. Etia download kura jaga te hoise na, so right side te moikhan dikhibo pari ase install, tate thapabo. Install jaga dikhaise koile tu Naga manu karne kotha tu hobo. See, etia pungji di ase, open tai niju jai ase. So etia open te jabo, left side te. Chalo, open te thapai ase. Apps tu etia tu khulibole shuru hobo. Sony LIV, etu apps lage, etu apps para hi sob tu kuribole laga ase, etu voting laga system tu. Etia moikhan process kuri jai ase. Yate moikhan etu contact number, tui la contact number dibo. Yate eni ulai ase, contact number te thapai ase koile tui niju la contact number, niju phone te thali na thaka pa ulai ase, continue te thapabo etia. Yate OTP ahibo, apni khan te OTP ahibo de. Tai niju ahi jai ase etu OTP tu, to right di ase. See, etia niju la naam, apni la naam likhi na pabo tu na. Etu see, enia likhi na pabo, uncle la para download kuri ase. So, etu jaga te thapabo apni. See, enia thapaise koile enia direct pai jai ase. Tate kote jabo moi dekhai dibo de. Vote kenika dibo, etu tutorial moi ekta dekhai dibo, bhal para sabi. Etia moi laga phone etu ase, etu toh moi laga first screen ase. Etia moi laga Sony Liv te jabo. Opor te enika scroll kurile Sony Liv moi ke yate ase. Sony Liv te moi jai ase etia. Etia Sony Liv te jaile moi ke olabo enika. Etia moi etu, moi laga te dabaile etu ahibo. To yate aro bi up scroll kuribo, up scroll kurile enika scroll kuri thakile yate etu India's Got Talent koi kena vote now likhi kena ase. Etu wala te moi jabo yate. Yate jaile enika olabo. Aro bi yate moi vote now te dababo. Vote now ke aro dabaile yate mahila band khan toh one, two, three, four. Fourth number, fourth place te ase. To yate moi dabai dibo. Dabai dile aro yate vote now olabo. To moi yate vote now te dabai dibo. Moi ekta vote dise. Enika kurina 50 votes dibo pare. Aro bi moi ekbar dabaile aro bi vote now olabo. Moi yate etia duita votes hoise. Aro bi moi dabaile aro enika jabo. Enika vote to 50 votes tak dibi de koina sob manu ke etu request kuri janai di ase. Thank you.